Kéné bo resiko dadi anak luh. Cek uling semengan uling saja nyemak gaé. Mara bangun, ba nyampat. Suh nyampat, ba nyakan. Suh nyakan, rubina sap kanti. Bebas liuné nyemak gaé. Sap kanti. Ngelah sesoma. Ijo kadén uling tuni, cek seman tepuk matan. Daé kéné liu nang nulungin ning ké. Cek nén deket cek ketek burung. Hai Luh Genjeng, Genjeng, Tetek Genjeng. Kénkén ajak sibuk san gobané uling semengan dé nah. Péh beli, lo jani mara nongok makan. Ning tuni kija ané. Béh, Luh né, jeg sing nawang. Beli kéné-kéné apin was uling tuni nak ada proyek besar nawang Luh. Péh beli, proyek besar apa né beli? Bungut beliné cara tanah sing katos. Béh, jeg tanah sing katos éngkén ja Luh. Éngkén maksudé to Luh. Beli jeg sing ngerti dé. Jeg sing paham pokokné éngkén maksud Luh to. Gebuh tang beli. Béh, gebuh orang awaké. Men daripada bungut nyainé, cara alat gamelan kéto. Éngkén alat gamelané to? Céngcéng kebes né. Béh, awaké orang céngcéng kebes. Dan gedeg basangé cek getep. Apané kal getep Luh? Jeg ngilu bano ningehang to. Tuh beburung beliné getep. Béh, yén né getep Luh, burung beliné getep Luh, apa anggon Luh peteng-petengé Luh? Si jeg merana meréné-meréné Luh sebelum peteng. Sing kéné sing kéto, beli jeg uling tuni kéné sakit san besirahé Luh. Adan gaénang beli kopi malu moh. Gaénang kopi sih, gaénang kopi. Peseng lah beli. Éh, tenang Luh. Bisnis beliné bo lancar jani. Sing rugi, sing beli pesu uling semengan Luh. Né baanga ja jani pis. Anggon beli kopi. Kén beli. Né Luh. Né, né ulah susukné nah. Duang tali lagot misi uwék nagih susuk né beli, beli kopi né. Bebek beli.